Finally tini Tipra Mothani second candidate list, 10 jona no candidate list rikha, hinkhe norok tabuk second candidate list ni sabo sabo mankha, bo jaga bachakha abo saimana bagwi norok o video no kaham khe naidi. Puila no sanai second Mohanpur o bachakha Tapos De, 10 Majlispur o bachakha Somir Basu, 23 Donpur o bachakha Omiyo Nuatia, 24 Ramchandra Ghat o bachakha Ranjit Debbarma, 32 Matabari bachakha Bir Nuatia, 39 Monu o bachakha Dhananjay Tripura, 45 Kamalpur o bachakha Mary Debbarma, 50 Pabiasora bachakha Gobindo Das, 55 Bagbasa bachakha Kalpana Singha, 60 Kanchanpur o bachakha Philip Kumar Reang. Hinkhe norok amswk jora je nugwi khwnai tongmani jotono kaham khe srai srai khwnai mankhana eba saibo mankhana hinwi chwng kha khlaio. Tei chwng norok teisa repeat khaiphinai, second Mohanpur o bachakha Tapos De, 10 Majlispur o bachakha Somir Basu, 23 Donpur o bachakha Omiyo Nuatia, 24 Ramchandra Ghat o bachakha Ranjit Debbarma, 32 Matabari bachakha Bir Nuatia, 39 Monu o bachakha Dhananjay Tripura, 45 Kamalpur o bachakha Mary Debbarma, 50 Pabiasora bachakha Gobindo Das, 55 Bagbasa bachakha Kalpana Singha, 60 Kanchanpur o bachakha Philip Kumar Reang. Hinkhe norok tabuk jora tei total 30 eba 30 jona candidate list nugwi mankhana, puila o candidate list rikha 20 jona, tabuk second o rikha 10 jona. Hinkhe norok je puila tei tabuk second ni candidate list rimani aboni bisingo bubagrani je candidate eba borokno basimani abo norok chata chajakha chwngno comment khe sadi. Abono karwi tabuk bwskango tei 10 jona candidate list tongkho. Bwskang tei 10 jona candidate list saboni bagwi mung rijak eba sabo bo jaga bachanai abo norok nugwi manai. Aboni norok video no paithak jora naima bagwi belai kheno hambai tei bwskang jora next update mana bagwi logi tongdi, channel bai kwrwngwi tongdi, paithak jora tei saimanai.